Il était une fois, il y a très longtemps, dans un village paisible nommé Iliomi, niché au cœur des terres fertiles d'Afrique de l'Ouest, où les maisons de terre rouge se dressaient fièrement sous des toits de palmes séchées. Les habitants vivaient en harmonie avec la nature, ils cultivaient des ignames généreuses, chantaient des mélodies douces sous la lune argentée, et partageaient rires et histoires autour des feux crépitants. La vie coulait comme un fleuve tranquille, rythmé par les saisons et les rituels ancestraux. Mais un jour, le ciel se transforma de manière inexplicable. En plein midi, alors que le soleil brillait de toute sa force, une obscurité soudaine s'abattit sur le monde. Ce n'était pas un nuage d'orage ordinaire, on aurait dit qu'une main immense, venue des profondeurs cosmiques, avait englouti la lumière. Les oiseaux regagnèrent leur nid en hâte, les chèvres cessèrent de brouter pour se cacher, affolés. Le village plongea dans une nuit artificielle, profonde et oppressante. Les anciens frappèrent leur poitrine en gémissant, « C'est l'Abamisson. Une malédiction terrible s'abat sur nous. » Au même moment, dans une petite hutte modeste, une jeune femme nommée Omolara luttait pour donner la vie. La sueur perlait sur son front, ses cris se mêlaient aux hurlements du vent. Sa mère, Mamagba, veillait à ses côtés, tenant une petite lampe à huile dont la flamme vacillait comme un cœur affolé. « Pousse, ma fille, les dieux sont avec toi, » murmurait-elle d'une voix tremblante. Avec un dernier effort déchirant, une petite fille vint au monde. Elle était d'une beauté surnaturelle, une peau lisse et pâle comme du lait frais, des yeux d'un bleu profond, semblable au ciel juste avant l'averse, et une chevelure blanche comme la neige, ce qu'on appelait « dada » chez les anciens. À l'instant précis de sa naissance, un grand tambour royal retentit dans le village, un son grave, funèbre, annonciateur de malheur. Le baloguin, armé d'une lourde machette, hurla, fouillez chaque case. L'oracle a parlé, tout enfant né ce jour maudit doit être offert à la terre, sinon nos feux s'éteindront pour toujours et la pluie nous abandonnera. Le cœur d'Omolara se serra comme dans un étau. Elle serra son bébé contre elle, sentant sa douceur infinie, sa chaleur fragile. Ils ne l'auront pas, souffla-t-elle, les larmes coulant sur le petit visage. Mamagba, les yeux brillants de terreur et de détermination, attrapa un grand panier tressé, y déposa un tissu moelleux. Les gardes sont tout prêts. Si tu restes, ils vous tueront toutes les deux. La seule issue, c'est le grand fleuve. Malgré sa faiblesse, Omolara se leva. Elle enveloppa tendrement sa fille, l'embrassa sur le front, elle sentait bon la fleur nouvelle et murmura, « Que les esprits des eaux te protègent, mon trésor. » Puis elle s'enfuit par la porte arrière, traversant les hautes herbes qui lacéraient sa peau. Derrière elle, les cris des soldats, elle court vers les bois. Attrapez-la. Arrivée au bord du fleuve tumultueux, dont les eaux claires se fracassaient contre les rochers, Omolara s'agenouilla. Ô Ochin, mère des eaux douces, ou Yemoja, gardienne des profondeurs, prenez-moi à sa place, mais épargnez cet innocent, cria-t-elle. Elle poussa le panier dans le courant furieux. Le fleuve l'engloutit aussitôt. Omolara resta là, immobile, regardant le panier s'éloigner dans l'obscurité. Un garde la saisit brutalement, la plaqua au sol, l'âme sur la gorge. Mais elle rit, d'un rire amer et libérateur, trop tard. Le fleuve la reprit chez elle. Pendant ce temps, le bébé ne pleurait pas. Ses grands yeux bleus fixaient le ciel noir. Au fond des eaux, une présence ancienne s'éveilla, une entité faite de courants et de murmures, gardienne des rivières, protectrice des innocents. Elle vit le panier menacé par un rocher. D'un geste fluide, elle apaisa les flots. Les vagues se firent douces comme une caresse maternelle, écartant les obstacles. Le fleuve entonna une berceuse secrète, audible seulement pour l'enfant. La gardienne tendit la main et posa autour du cou du bébé un collier orné d'une pierre bleue luminescente et de perles fines. « Voici mon cœur, » murmura-t-elle. « Tant que tu le porteras, l'eau sera ton père, ta mère, ton bouclier. Elle combattra pour toi, te cachera, te portera. » Le panier voyagea longtemps, passant sous des forêts où les singes observaient en silence, traversant des méandres paisibles. Lorsque le soleil réapparut, il s'échoua sur une rive tranquille, là où les femmes venaient laver le linge. Une femme nommée Aduni était là, les pieds dans l'eau froide. Son cœur était lourd, des années durant, elle avait prié pour un enfant, offrant des offrandes aux esprits. Sa famille la méprisait, la traitant de « sorcière stérile ». « Ô esprit, donnez-moi une raison de sourire », supplia-t-elle. Le panier arriva devant elle. Aduni le tira à terre, découvrit la petite, et son âme s'illumina. Elle la serra contre elle, « Ma fille, tu es ma fille. » À cet instant, une chaleur bienfaisante envahit son ventre où la magie de l'enfant avait exaucé son vœu le plus cher. Elle rentra chez elle, annonçant avoir trouvé la petite dans les buissons. Elle la nomma Tiwa. Un an plus tard, Aduni mit au monde sa propre fille, Sadi. Les deux enfants grandirent ensemble, mais la joie s'effrita peu à peu. Tiwa était trop spéciale. Ses pas ne souillaient jamais la poussière, une petite brise fraîche la suivait quand elle avait soif, une ombre de nuages la protégeait du soleil brûlant.
Sadi, en revanche, était capricieuse, bruyante, convaincue de sa supériorité. À 18 ans, Tiwa était devenue la plus belle jeune fille du village, mais Aduni la traitait en servante. Tiwa, le sol est sale. Broyez les piments, lave le linge au fleuve, et ne reviens pas avant le coucher du soleil. Tiwa obéissait sans un mot de révolte, ses mains calleuses témoignant de son labeur incessant. Un jour, au bord du fleuve, alors que les autres filles se disputaient l'eau claire, Tiwa s'agenouilla dans la partie la plus trouble. Elle effleura l'eau du bout des doigts, « S'il te plaît ?» Aussitôt, la vase se dissipa, l'eau devint limpide et fraîche, remplissant sa cruche d'elle-même. Les autres, stupéfaites, murmurèrent, « C'est une sorcière. » Peu après, un héros royal annonça, le prince Adjari viendrait au fleuve choisir une épouse vertueuse et forte. Chaque fille devait apporter sa cruche, si le prince buvait de son eau, elle deviendrait reine. Aduni exulta, Sadi, ce sera toi. Je te parerai des plus belles perles. Nous quitterons cette masure pour un palais. Le lendemain, la rive se transforma en marché animé. Le prince, grand, à la peau sombre et brillante, siégeait sur un trône recouvert de peau de léopard. Il paraissait l'as des parades. Sadi s'avança, ondulant des hanches, mais dans sa hâte de briller, elle oublia sa cruche chez elle. Elle trébucha dans la boue, provoquant l'hilarité générale. De retour à la maison, Aduni, folle de rage, vit la belle cruche de Tiwa. Elle l'agrippa par les cheveux, « Prends ça et cours. Donne-la à Sadi avant que le prince parte. Sinon, tu dormiras dehors avec les serpents. » Tiwa partit en courant, visage encore couvert de cendres, vêtements déchirés. Arrivée au fleuve, le collier bleu s'illumina. Elle trébucha, la cruche vola, mais une vague immense, comme une main géante et tendre, la rattrapa en l'air, la rendit à Tiwa, lava son visage, fit briller sa peau et remplit la cruche d'eau scintillante. Le prince se leva, fasciné. Il s'approcha, ignora les autres, trempa sa coupe dans la cruche de Tiwa et but. « C'est elle », déclara-t-il simplement, tendant la main. Mais Tiwa, terrifié par le regard haineux de Sadi, s'enfuit dans les bois, un filet d'eau pur la suivant comme un gardien fidèle. À la maison, le chaos éclata. Sadi hurla, brisa ses perles. Aduni, les yeux froids, elle n'épousera personne. Personne n'épouse une morte. Elles ligotèrent Tiwa et la traînèrent vers les falaises surplombant l'océan furieux. Tiwa saignait des pieds, mais ne pleurait pas. « Pourquoi me haïssez-vous? J'ai tout fait pour vous. » Aduni ricana, « Parce que tu n'es pas de mon sang. Chaque fois que je te vois, je mesure l'infériorité de ma propre fille. Les ombres doivent disparaître. » Sadi arracha le collier, le coupa. La pierre bleue tomba. Aussitôt, l'air devint brûlant, mais elles ne le remarquèrent pas. Elles poussèrent Tiwa dans le vide. L'océan l'engloutit. Elles rirent, croyant triompher. Mais sous l'eau, les courants enveloppèrent Tiwa comme un cocon protecteur, la portant loin, jusqu'à une plage de sable blanc dans un village distant. Là, une femme cueillant des herbes la trouva. C'était Omolara, vieillie par le chagrin. Elle reconnut la marque sur l'épaule, celle qu'elle avait faite à sa naissance. « Ma fille, le fleuve t'a ramenée. » Elle la porta chez elle, la soigna avec tendresse, pleurant de joie. Pendant ce temps, dans le village d'origine, la colère de la gardienne des eaux éclata. La rivière vira au rouge sang, les cultures noircirent en cendres, le ciel devint fournaise. Les oiseaux tombaient du ciel. Le roi, affolé, consulta l'oracle, la gardienne est furieuse. On a tenté de tuer l'enfant des eaux. Si elle ne revient pas, tout sera consumé. Le prince, se souvenant de la jeune fille aux yeux bleus, partit à sa recherche. Il la trouva auprès d'Omolara. Il s'agenouilla, le monde meurt. Parle à la gardienne, je t'en supplie. Le vieux roi arriva aussi, tremblant, j'ai promulgué une loi funeste. Pardonne-moi. Tiwa répondit d'une voix ferme, abolissez cette loi. Aucun enfant né ce jour ne doit plus souffrir. Chaque vie est un don sacré. Le roi promit. Tiwa revint au village. La chaleur ne l'atteignait pas. Elle récupéra son collier auprès d'Aduni terrifié. Puis elle sauta du haut de la falaise. Au fond des eaux, elle appela, « Mère, je suis là. Je vis. » La gardienne, enflammée de rage, s'apaisa. Tiwa toucha les flammes, elles redevinrent brunes bleues et fraîches. Les rivières redevinrent claires, les plantes reverdirent, une brise douce souffla. La gardienne parla au village, « Voici ma fille. Qui la blesse blesse la terre elle-même. » Le village fêta 7 jours durant. Tiwa épousa le prince dans une cérémonie grandiose. Elle fit venir Omolara au palais, dans une chambre de soie et d'or. Quant à Aduni et Sadi, Tiwa, trop bonne pour la vengeance, les envoya dans une terre aride où elles durent travailler dur. Chaque gorgée d'eau leur rappelait la jeune fille qu'elles avaient voulu noyer. Aujourd'hui, Tiwa se tient sur le balcon du palais, contemple le fleuve paisible, touche sa pierre bleue et sourit.
L'enfant qu'ils avaient voulu jeter aux eaux est devenue la reine de la paix et de l'harmonie. Cette histoire nous enseigne une leçon éternelle, ne méprisez jamais personne sur son apparence ou sa condition. Tiwa semblait une simple servante, mais elle portait en elle la force d'un grand fleuve. Les actes de haine sèment la destruction, ceux de bonté fleurissent en grandeur. Comme disent les anciens, nul ne peut arrêter l'eau. Si votre cœur reste pur et généreux, l'univers combattra pour vous. Que cette histoire touche votre âme et vous rappelle que la vraie royauté naît souvent des profondeurs les plus humbles.